Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na, coj nej los saib rau phooj ywg Ib Yaj yom, nyob rau peb zos Phiaj Luam, muaj Nphu Kuj ntawm no tus nyuam ntsuag nyuj no na, uas yog ib tug me nyuam ntsuag nyuj nyuam qhuav yuav los tshiab xwb. Tus nej pom ntawm no tus nyuam nyuj nyiam nrau kawg nkaus li na, nyuam qhuav yuav los tshiab tshiab tau muaj plaub tsib hnub no xwb. Dua ntev kawg kiag na tus me nyuam nyuj no na. Muaj tsib dos duav nkaus li. Tsis tau muab ntsuas thiab tab sis tus tswv muab ntsuas hais tias muaj 1 mev nkaus na, hais txog pem lub qab ntsov los ti nkaus ntawm lub hauv paus ko tw cog ntawm no na. Tog pob tw ces zoo npaum li no, pob tw kheej lam xwb na. Hauv paus ko tw loj kawg kiag li tus no na. Noob qes me me li nej pom ntawm no xwb. Tus nyuj tsis tshua siab heev thiab tab sis yeej loj thiab dua ntev lawm. Zoo nraug kawg nkaus na. Twb tsis tau txawj nqov, tseem nqov li me nyuam nyuj xwb na. Kub zoo kawg kiag. Tus nej pom ntawm no ces phab nyuam nyuj sib luag no xwb ces kub xwb ces yeej tsis xoom xaiv twg twg tus kiag, tau zog txhua lub sij hawm lawm. Kub haum npaum li nej pom ntawm no, kub ib do ib xib na tam sim no na. Nti dhau li lawm, thaij tsis laib lub taub hau zoo li thiab. Zoo li nej pom ntawm no, plaub taub hau ntxhov kawg kiag. Los tshiab tshiab xwb ces zoo nkaus li tsis tau swm neeg coob thiab tseem nti nti thiab. Tias koj yuav qhov twg los yom? Nab Caus los. Tseem cus cus. Zoo nkaus dawb me ntsis qab plab thiab los los yog ua cas ntawd ntshe yog to xwb. Yeej txheeb me me qab plab yog. Txheeb ob sab tav no tsawv tsawv yog. Tus ntawm no yog tus nyuam nyuj muaj lub npe ua me nyuam nyuj npaum es thiab tus no, npaum es no. Zoo nraug kawg, taub hau zoo kawg kiag li lawm. Nyuj nti nti tas zog li ces thaij tsis laib tej yig rau nej saib li, lam saib cov phooj ywg. Tsom tsom li no. Tog pob tw loj kawg kiag, zoo nkauj kawg kiag li. Thaij laib tog pob tw xwb thaij tsis tau tog taub hau kom tseeb, nti dhau lawm. Taub hau zoo li no na. Lub yim pob pliaj, yim pliaj nyob siab siab li nej pom ntawm no na. Kub haum tshaj plaws li ntag. Cuab xiv kawg kiag li, thwb no ces tsis tas yuav nkaus li, nyob cuab lawm dhia tuaj xwb yeej chob tau li cov no. Khawb yam cas nti luaj li. Plaub sib tshuam lawm, saib qhov plaub sib tshuam na. Nyob ntawm no lawm tsis kab pais ze li, nyuj los tshiab tshiab tsis tau paub siab li. Nyob dhau hlua tswb pem toj thaj tsam li ib xib na. Caj dab luv luv tas zog li. Saib los rau lub yim pob pliaj ntawm no. Yim pob pliaj ntawm no nyob siab siab na, yim pob pliaj ntawm no na nyob kiag puag saum phaj kub los yog lawm. Kub haum tshaj plaws, saib xeem kub kom zoo zoo na, tus tsis yog tus nres sab tom no kiag, tus khawb khawb nyuj ntawm no na. Xeem kub zoo li no na. Tsis muaj yim xwb qwb li lawm, saib no na cov phooj ywg lawm. Khi kiag tswb li no rau lawm zoo nraug tshaj plaws li ntag, daim tswb no rau na. Zoo nraug kawg kiag li ntag. Kub haum tshaj plaws li tus no na. Nres rau qhov niag chaw nkaus nkaus ntshe pom cov rau tsis tshua zoo na, saib cov rau pom li cas peb los saib li ntawd yom. Zoo li no na, cov rau tes rau taw. ya tes ya taw luv luv li nej pom ntawm no xwb. Cov rau taw zoo li no thiab. Ya tes ya taw luv luv yam nkaus na. Thwb no ces thwb rau tes rau taw zoo zoo ntag, cov no yog cov nrau khov khov na, hu ua nyuj na. Nrob poob yi li nej pom ntawm no. Nrau khov kawg kiag no na, tus no na thiab yog nrau lawm yeej yog ib tug pob kub tshaj plaws li thiab, tab sis mas nyuam qhuav los tshiab tshiab xwb ces tsis tau pom nrau kiag li. Cov phooj ywg sawv daws nej soj qab tau lw na, leej twg nyiam thiab no los kuj nug kuv, mus sau kuv tus Facebook sau tias Lab Vaj no, comment tuaj rau kuv. Tej zaum yog tias coj los tu rau ntawm peb zos ntawm no los tso nrau kuv kuj yuav tau thaij tso rau kuv tus Facebook thiab na. Cov phooj ywg sawv daws leej twg hais tias nyiam raug no los kuj ho sau ntaub sau ntawv tuaj rau kuv, kuv mam li mus thaij kiag tom tsev yom. Qhov no ces yog nws cab tuaj ncig ua si xwb na ces kuv muab lav coj los khi qhov no thaij me ntsis tsom me ntsis rau nej saib xwb. Yog leej twg nyiam tiag no muaj siab tiag txaus siab tiag no los ho sau ntawv rau kuv na, kuv mam li mus thaij tom vaj tom tsev thiab muab ntsuas kom tseeb tseeb thiab thaij tej yim plaub sib tshuam li ub li no, los yog thaij tej yim pob muag yim xwb qwb tej ntawd rau nej tau saib thiab yom, es kom paub khav tshaj qhov no na. Tus no yog phooj ywg Ij Yaj nyob rau peb zos Phiaj Luam Kuj ntawm no tus ib yam nkaus na yom. Cov nyuam nyuj nyob hauv peb zos no yeej yog teb cov me nyuam nyuj zoo zoo nraug thiab kub zoo zoo li no xwb. Tom qab cov phooj ywg leej twg ho saib pom daim clip no los pab comment thiab pab nias subscribe rau kuv thiab na. Kuv thaij lwm tus tshiab los yog tiv tas kuv thiab kuv thaij tus tshiab los yog cov nyuam nyuj tshiab zoo nkauj li no kuv tso tuaj ces nej thiaj li xub xub pom na yom. Ua tsaug ntau na cov phooj ywg sawv daws na uas nej tseem los koom kuv nyob rau daim clip no thiab.